pokea. Seigneur, nous te disons merci. Bwana tunakwambia asante. Règne encore. Tawala tena. En ce début de mois de mars, Kwa hii mwanzo ya mwezi ya tatu, nous voulons vivre ta grâce. tunapenda tuishi neema yako. Lève bien tes mains. Inua mzuri mikono. Ce mois-ci, c'est un mois d'abandon. Hii mwezi ni mwezi ya kujiachilia. Abandonne-toi totalement à Dieu. Ya kujiachilia we mzima wote kwa Mungu. Fais-lui confiance. Umutumainie. Une confiance totale. Tumaini yako yote. Il va te tenir la main. Atakukamata mkono. Même si tu ne le vois pas, Hata hauone. crois qu'il est avec toi. Amini kama yeye ni pamoja na wewe. Même si tu ne le sens pas, Hata usikie kitu. crois que Dieu Amini ya kwamba Mungu va marcher avec toi en ce mois. atatembea na wewe katika hii mwezi. Fongola biye maboko na yo. Fungua mzuri mikono yako. Dis-lui, Umwambie je m'abandonne à toi. najiacha kwako. J'abandonne ce mois de mars. Naacha hii entre tes mains. mwezi ya tatu katika Seigneur, mikono je te yako. fais confiance. Bwana mimi Je vais nakutumainia. risquer. Je Ndajaribu. vais jeter le filet. Natupa nyavu. Je te fais confiance. Nakutumainia. Je te fais confiance. Nakutumainia. Tu n'es pas comme mon père. Hauko sawa Tu baba n'es yangu. pas comme ma mère. Hauko sawa Tu mama n'es yangu. pas comme mon mari. Hauko sawa Je bwana te yangu. fais confiance. Mimi nakutumainia Même Bwana. si je me jette, Mimi je sais najitupa. que tes bras vont m'accueillir. Najua mikono yako Même itanipokea. si je ne vois pas de support. Hata sione msaada yoyote Oh, ile. c'est toi mon support. Wewe ndio msaada wangu. Je te fais confiance. Nakutumainia. Ce mois-ci, nous nous abandonnons entre tes Hii mains. mwezi tunajiacha kwa mikono yako. Seigneur, nous nous abandonnons entre tes mains. Bwana, sisi tumejiacha mikononi mwako. Marche avec nous, Seigneur. Tembea na sisi. Nous te faisons confiance. Tunakutumainia Au nom de Jésus. kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus. Kwa jina la Yesu. À bon début du Amen. mois de mars. Mwanzo njema ya mwezi Que Dieu wa vous tatu. bénisse. Mungu awabariki. Alléluia. Amen. L'image que j'ai eue pour ce mois, Picha nilipata juu ya hii mwezi ya tatu c'est une image ya mutu amibwaki ni picha ya mtu mwenye anajitupa, dans les airs, anajitupa hangani, hewa. dans le vide. Anajitupa bure tu Et il n'y muanga, avait pas de support. na kukuwa kitu ya kumsaidia kwenye Il n'y avait ataangukia, personne. na kukuwa na mtu. Azaika yemoko. Alikuwa tu yeye peke. Mais amibwaki Anajitupa en souriant. neko na cheka. Et le Saint-Esprit aujourd'hui matin Na Roho Mtakatifu leo asubuhi me dit, akaniambia hivi. c'est l'abandon. Anasema ni kujiacha mikononi mwa Mungu. Mitika na maboko na nzambe. Jiacha kwa mikono ya Mungu. Kuna mois au ya mars. Juu ya hii mwezi ya tatu. Fais-lui confiance. Umtumainie. Yebisa voisin, voisine, fais-lui confiance. Ambia jirani ya mwanaume na mwanamke umtumainie. Fais-lui confiance. Umtumainie. Que Dieu bénisse votre mois de mars. Mungu abariki mwezi yenu ya tatu. 1 Roi chapitre 3, 16 à 22. Wafalme wa kwanza sura 3 mstari wa 16 mpaka 22. 1 Roi chapitre 3 à partir du 16e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Alors 2 femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit: Pardon mon Seigneur, moi et cette femme nous demeurions dans la même maison. Et je suis accouché près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y avait que nous deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés, tandis que ta servante dormait. Et elle l'a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Le matin, je me suis levé pour allaiter mon fils, et voici, il était mort. Je le regardais attentivement le matin, et voici, ce n'était pas mon fils que j'avais enfanté. L'autre femme dit: au contraire, c'est mon fils qui était vivant, et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua: nullement, c'est ton fils qui est mort, et c'est mon fils qui est vivant. C'est ainsi qu'elles parlèrent devant le roi. Parole du Seigneur. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Mungu abariki neno lake. Alléluia. Amen.
Nzambaza bien. Mungu ni mwema. Il y avait 2 femmes. Kulikuwa na ba mama au banamuke bawili. Bango nyonso bazalaki na zemi. Bote balikuwa bajabazito. Ba destiné nyonso ezalaka lokola ekokani. Na maatma zote kwa kuiona inafanana naka. À notre naissance, Wakati ni tunazaliwa, eza connu inajulikana que tout bébé kama mtoto mchanga wote crie, analiaka, pleure analalamika à la naissance. wakati ni anatoka Vrai ou mtumbo. faux? Ndio au hapana? Aka, Ndio vile. oyebite. Amujue. Mwana nyonso soki abotami, Kila mtoto wakati anazaliwa anatoka mtumbu, alelaka. ya kwanza anaanza alia. Je me rappelle un jour nazaki na hôpital moko na Kinshasa, Nakumbuka siku moja nilijikuta mu hospitali Kinshasa, ba sage femme bazoloba entre elles. bale ba mama bakuzalisha biko naingia katikati yabo. Lela non? Asema lia, Bienvenue au monde des problèmes. Asema- Bébé autobota. bebe mwenye anatoka zaliwa. Lela, Biko naambia lia, okomona ya yo. na wota jionea vyako. Ezozela yo. Biko na kuchunga. Ah, c'est la vérité. Na njoo kweli yenyewe Eza balimwambia. malédiction te eza. Haiko laana ni vya kweli njoo balimwambia. Makambo ezozela yo. Mambo iko na mchunga. Alors basi o mibale. Sasa ba mama bawili, Eza histoire oyo rappel identique. Papa King bukelanga passage. Ya basi oyo na tango nzala moko aliaki roi. mwana ya muninga. Inafanana na Hein? ile hadisi 2 Rois chapitre 7. 7. Hein? Manik vérifie ça. Chunguza. Ezalaka presque similaire. Hii hadisi inatafanana na bale ba mama bawili wenyewe bale 2 Rois chapitre 6. Passage oyo Hii maandiko nde ezalaki premier jugement ya Salomon. ndio ilikuwa maamuzi au jugement ya kwanza ni Salomon Basi mibale. alikata. Aba mama bawili Na bana mibale na balikuwa na batoto bawili. balali esika moko. Bakalala pamoja, L'une des femmes moya wabo dort sur son enfant. akamlalia mtoto. Mwana ne akufi. Mtoto wake akakufa. Na kati ya butu Mwele busiku a se rendre compte akakutana que kama mwana na ye akufi. mtoto wake alishakufa. Siko tangu nazo méditer passage oyo. Sasa nilikuwa natafakari Nalobi, maandiko. cette femme Mesa huyu mama huyu pouvait prendre l'enfant de l'autre angelikamata mtoto wa mwenzake et fuir. na kukimbia naye. Vrai ou faux? Ndio hapana. Azui mwana wana kimi Anatoa yule mtoto mwenye atiki oyo aye ebembe anaacha pembeni. ule wa maiti anamwacha pembeni. Mais elle a attendu le matin Na kachunga paka pour busubuhi commencer à réclamer. aanze kudai. Malgré qu'elle avait fait l'échange, Ingawacha alibadilisha vitu. elle avait l'enfant entre ses mains, Alikuwa na mtoto kumikono elle yake. pouvait partir, Angelijendea yake. mais elle est restée. Lakini alibaki. Vous savez, Mnajua? ta destinée Hatima ne yako dépend pas de la décision des hommes. haitokane na Mais matua za notre wanadamu. destinée Lakini dépend hatima de zetu Dieu. inatokana na C'est Mungu. pourquoi le diable Na ndio maana se shetani tue à nous dévier de notre chemin. anajikaza yake yote atutoshe munjia ya hatima zetu. Le diable n'a pas d'autorité sur notre avenir. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yetu ya Le kesho. diable n'a pas le dernier mot sur notre avenir. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yetu. C'est le péché qui lui donne ce pouvoir. Ni zambi ndio inampatia ile mamlaka. C'est le péché qui lui donne l'autorité Ni zambi ndio inampatia ile mamlaka d'entrer et de dire et de s'aimer des choses ya dans notre vie. kuingia na kupanda na kutia vitu yake ndani Et yetu. le matin, la femme commence à réclamer. Na asubuhi yule mama anaanza kudai. La mère de l'enfant vivant Ule mama yake na mtoto mwenye alikuwa angali n'avait hai. pas besoin de beaucoup parler. Yeye hakuhitaji aseme mingi. Le roi avait compris. Mfalme alielewa. Le roi avait compris Mfalme alielewa que la compassion qu'il y avait en elle, kama huruma yenye yule mama alikuwa nayo ndezalaki ke oyo aza mama ya mwana. njoo ilikuwa ikisema huyu njoo mwenye mtoto. Mama ya mwana te alobi nini? Mule mwenye alikuwa haiko mwenye Bakata mtoto. ye. Sio Asema tena bamukate se. mara pili. Bakata ye to kabola ye. Asema mukate mara pili tugawanye. Quand est-ce qu'il y a déviation de destinée? Na wakati gani mahatima za batu siku natoka Il y munjia? a liboso. Ya kwanza Lorsqu'il y a échange de vie. wakati nakuwa mabadilishano ya maisha. Dans le échange de vie, il y a 2 points. Wakati unasema mabadilishano ya maisha unatia Parce nukta que mbili. tout moja ce yulu que moja nous chini. allons énumérer après Juu yote ni tutataja ya fait kufata partie de la vie. inakuwa yote ndani ya ile kikundi banaita maisha. Ozo comment? Il y a liboso. Jambo ya kwanza, Lorsqu'il y a un changement, wakati unakuwa kubadilishana nyonso eza na vie. yote inakuwa kwa ile ujumla yote ile fulushi wanasema Lorsqu'on dit on a maisha. changé ma vie, on a Wakati changé wanasema ma vie. wanabadilisha Mais il y a maisha, des choses qu'on a touchées dans ta vie. Njoo kusema kuko bitu fulani njoo baligusa mu maisha yako. Biloko yango nde tozotanga lelo. Na njoo vile bitu iko ndani ya ile fulushi yenyewe wanasema maisha. Le changement. Kubadilisha. Tango nzala ekoki, Wakati ya njale nafika, wana 2 Rois 6 hein? ya
ba mama mibale bamama bawili bayokani bakasikilizana, nzaleleki. njale na On bapita, va commencer par manger ton enfant. Ba mama bamama bazazi balie. bakakula mtoto. Nalingaka ko imaginer te la maman là, elle avait quel cœur. Sipende kuwaza kwanza yule mama alikuwa na roho gani ya kutoa mtoto. Balie mwana na ye. Banamkula mtoto, banakula Tangu mtoto. basili sipo, selon le récit, on dirait balia ki na mkolo moko te. Na kufatana na ile maandiko inaonekana kama bakumkula siku moja. Donc bazé ko lia petit à petit. Balikuwa nakula kidogo kidogo. Tangu basili si, Sasa balimaliza kula ayebi ule. si muninga, Kambia na mwenzake, pesanga pe ayo. na we leta mtoto wako. L'autre a dit non, Na mwingine anasema hapana. mon enfant. Wangu hapana. Babandi ko swan. Bakaanza shwana. Et comme il pas roi. Na ile habari ikafikia mfalme. Oyebi ke roi a pasola bilamba parce que il était scandalisé. Unajua mfalme akapasua mavazi juu alishangazwa akakwazika sana. Deux femmes Bamama qui bawili. mangent leur. Wana sorcellerie ya jour. Ile vraiment ni buchawi ya mchana kati. Lorsqu'il y a changement. Wakati kunakuwa kubadilisha, Et si kawezaki ya yo, kwenye ilikuwa fasi yako, ce qui était ta vie, enye ilikuwa maisha yako, mutu musu azwi yango. mtu mwingine anaikamata. Oyebi ke okozala destiné kozala médecin. Unajua ulikuwa saa zingine hatima yako Kozala ilikuwa mganga, pasteur. ukuwe mchungaji, C'était écrit. iliandikwa vile. Mais oke kokola Sasa unaenda komala na ndako ya bandumba. munyumba ya makahaba, Oke kokola unaenda komalia na ndako ya ba assassin. munyumba ya bauaji majambazi, Directement, na pale pale, automatiquement, na pale pale ta destinée est déviée. hatima yako inatoka munjia yake. Est-ce que vous comprenez? Muko naelewa? C'est comme ça que nos vies ont été échangées. Na njoo C'est vile comme ça maisha que yake nos vies ont ilibadilishwa. été changées. Na njoo vile maisha yetu baliibadilisha. Une maman se décide Mama moja akaamua d'épouser un voyou aolewe na voyou par égoïste, juu ya par kujipenda, égoïsme. juu ya kujipendelea. Akena bana na emisatu. Akaenda na bale batoto yake batatu, Le voyou na ule s'est mjambazi drogué, anavuta volé, bangi, anaibaka, azosa ba meurtre. iko na uwe, iko na fama uwe, Il a abusé na akamkosea, de ses 3 filles. akakosea bale batoto akababaka. Et l'une d'elles, Na moya ya bale batoto à Lobingaï, akasema, mie comme j'ai été abusé, vile bali moi nikosea, aussi je vais faire souffrir tous les hommes. na mimi ndatesa banaume bote. A commis briseuse de ménage Akaanza kuvunja mandoa za batu jusqu'au jour où mpaka siku yenye aeko yamba Yesu, akampokea Yesu. mais déjà malade, Lakini alikuwa tayari déjà mgonjwa, meurtri, alikuwa lichalumia mroho, déjà pembeni ya tombe. alikuwa karibu ana nini na À kaburi cause yake. de quoi? Juu ya yote nini? À cause Juu il y a ya déviation. kutoka munjia ya atma. J'ouvre une parenthèse. Nafungula kifungo pale. Chaque décision que tu prends dans ta vie, Kila maamuzi yenye uko nakamata kumaisha, elles ont impliqué makambo ebele. Tu n'es pas la seule. ndani yake kuko mambo mingi, haiko tu wewe peke njoo Il y a l'avenir naangalia. de tes enfants dedans. Kuko kesho ya watoto yako ndani ya ile maamuzi ulikamata. Longola égoïsme, Tosha kujipendelea. longola impulsion, Tosha mishituko ile longola kushituka moto moto. précipitation. Tosha uharaka. Parce que l'avenir de tes enfants Juu na maisha ya kesho ya watoto dépend yako de tes choix d'aujourd'hui. inatokana na ile machaguzi zako za leo. Quand est-ce qu'il y a déviation de Na destinée? wakati gani kuko Lorsqu'il y a kutoka vol, mjia ya la Bible dit dans Jean 10:10, le voleur ne vient que pour détruire, égorger et voler. Biblia inasema mwizi anakuja juu ya kuharibu, kuchinja na kuiba. Le vol des destinées. Kuiba maatima za batu. Il y a un pasteur Kuko mchungaji moya qui vivait avec une sœur de l'église. alikuwa anaishi na dada moya wa mkanisa Le pasteur kwake. était marié. Na ule mchungaji alikuwa na bibi yake. La fille qui vivait dans leur maison Na ule dada mwenye alikuwa anaishi se kwao présentait nyumba, comme sa femme. alikuwa anaenda nje iko nasema yeye ndio anakuwa bibi ya mchungaji. Sœur église. Dada wa mkanisa. Batu misusu na Kinshasa kaka. Batu wengine mkinchasa ile tu Bayebi kiaza maman pasteur tel. banajua yeye ndio bibi wa mchungaji fulani. Elle a fait ça plus de 7 ans. Akafanya vile miaka 7 batu banajua Avant vile. na ndaku na bango. Anekala kwabo, Assemble na église na bango. anaombaka mkanisa yabo Mais pale. azozwa identité ya maman pasteur. Anakamata ile kitambulisho ya bibi ya mchungaji. Masolo ebandi kokende. Maongezi mahabari inaanza Pasteur kutembea. vraiment. Mchungaji. Ona iko na tea sanctification. Azotea Ye sanctification. moko impudique. Ye peke Na msharati. vile tunayua sema. Ndepe toyebi koloba mingi.
commentaire. Batu wanatia ma commentaire. Ti écoute mina matoi na ye. Paka ikafika masikio Écoute mina yake. matoi na ndenge nini l'un de ses fils. Ikafika masikio yake moya ya batoto Alors yake dit papa, muimani. je ne peux me taire devant tout ce que j'ai entendu. Anasema papa, sitaweza nyamazia bile vyote mimi natoka kusikia. Nini yoyoki? Sasa kitu gani unasikia? Papa toyoki ke. Sasa papa Ozana unasikia mwasi na unakuwa telle na- commune. na bibi mu barabara fulani au Gani? mtaa fulani. Mie Maman pasteur ayoki. na bibi ya mchungaji naye akasikia habari. Maman pasteur avant kotuna nanu atomboki, c'est qui est normal. Bibi ya mchungaji mbele hata aulize anaanza tomboka juu ilikuwa haki yake. Mais après, Lakini kisha babandi ko sala investigation. bakaanza tafuta bajue ni Mwasi yango azande. na mwanamke mwenyewe iko aye. Mwasi yango aza mwa mukuse. Mwanamke mwenyewe Maman iko pasteur kidogo. mulai. Bibi ya mchungaji anakuwa kwa mrefu. Mwasi yango Bibi aza mwenyewe. maman pasteur alobi omoni. Na bibi ya mchungaji sasa unaona? C'est qu'on a na mwasi. Njoo kusema kuna mwanamke Babandi prière. bakaanza maombi. Mko msusu Siku ingine bayambi prophète na ndako. bakapokea nabii kwabo kunyumba. Mwana mwasi ontanka aleki. Ule dada tu wakati tu alipita mbele. Prophète wana lobi papa. Nabii akasema papa, Na moi na mkongo na ye. mimi naona nyuma ya huyu dada Kombo na yo. banatia jina yako. Abi kombo na nga. Jina yangu. Toza ne famille te. Atuko jamaa moja mimi. Babengi sœur. Bakaita ule dada. Nini eza kombo ya pasteur za na nzoto na yo. Kitu gani nafanya jina ya mchungaji wako ikuwe mgongo yako? Abandi o trembler. Akaanza tetemeka. Ongai. Oh mie. Nde na lobaka. Mimi ndio mimi naenda Naza. sema kama Kona, inakuwa bibi ya mchungaji. Juu ya nini? nalinga pasteur. Sasa mimi napendaka pastor sana. Naza amoureuse folle. Kabisa ya mimi pasteur. nampendaka sana mchungaji. Na ebelo na sala. Sijui vya kufanya. Babengani ye bien sûr. Kweli balimfukuza kunyumba. Mais oyebelo ni na ibi. Sikia. Beaucoup d'entre nous, Na bamingi katika leur yetu, vie a été volée maisha yabo à iliibwa cause juu de la ya méchanceté des autres. ya roho mubaya ya watu wengine. Lelo il faut récupérer Leo inabidi vie ugombole na yo obayiba. ile maisha yako yenye baliiba. Mutu boza des camarades Mtu mwenye muko barafiki abotoli au fiancé. anakuiba na kunyang'anya mchumba. Heureusement que Dieu est bon. Eri Mungu ni mwema. Soki diable a dévié yo. Kama shetani anakutosha mjia, Okutani na Yesu. unakutana na Yesu, Ako créer leo destinée ya sika. atakuumbia hatima ya Parce que mpya, provision esili te pa nzambe. sababu Mungu akiba yake haiyaisha. Yango koyina mutu te koboma pete. Na njoo maana usimchukie mtu na usiue Oyo mtu. bayiba batikala nango. Enye baliiba babakiane nayo. Mwana mwasi mwa alinga bala. Dada moja alitaka Ba olewe, prédoté. bakampania Ba mali, doté. bakampania Mobala mali. ye na ndako. Mwana akakuya Babandi kunyumba, kobongisa religieux. bakaanza panga ndoa ya kanisa. Sa cousine Binamu yake akei kokweya na mobali wa. akaenda tembea na mchumba ya ndugu yake ya dada Libale yake, sili. ndoa ikaishia pale. Mobali pa boyi ye pe cousine. Na bwana naye akakatana mchumba Mobali- ule binamu. Ake kobala mwasi mususu. Na ule bwana sasa akaenda ona Bango akuwa bibale, bibi mwingine. Bale bawili Bazangi libala. bote bakakosa ndoa. Bakimeli wapi? Bakakimbilia wapi? Na église. Baka kuenda mkanisa. Ayibi vie ya muninga. Akaiba maisha na baraka ya mwingine. Ba misusu boyiba ba vie ya batu bozao. Na bengine mulibaka maisha ya bengine na nyie muko hapa. Lelo il faut tubela. Leo inabidi utubu. Libala wana ovandi eza ya yo te. Oyiba koyiba. Ndoa ni huko ndani haiko Tu ya as kulibaka volé ndoa ya mtu. la vie de ses enfants. Ukaiba Bazaki na maisha ya papa na watu yao. bango. Balikuwa Tu na as baba yabo, détruit leur vie ukairibisha maisha yabo à cause de tes envies. juu ya ile mahamu zako. Combien de destinées ont été déviées? Matima ngapi za batu ilitoka munjia? Bana bazalaki na comment dire espoir hein? Yeah. Avenir. Batoto balikuwa na matumaini ya maisha ya mzuri ya kesho. Mais katani na nzela Lakini yote mara moja ikakatika à munjia. cause de toi. Juu yako weye. C'est mon mari. Oh ni bwana yangu. Moi j'ai mes cousins. Mimi niko na binamu yangu. Bazo vanda na poto, batangi na poto, babota Baliishi mikula. Bulaya bakazaliwa kule na balisoma Mais kule. l'erreur de leur père. Lakini kosa ya baba yabo Ya kolinga mwasi moko. ya kupenda mwanamke Mwasi mmoja. wana zwi bango nyoso azongisi bango na Kinshasa. Ule mwanamke akabakamata bote akawarudisha Azwi Kinshasa. bana na ye nyoso atindi na poto. Akakamata yake batoto bote akabatuma Bawana Bulaya. nyoso bakomi bavoyu. Bale bote bene balirudia Kinshasa bote banakuwa bavoyu. Bakomi meurtri. Banalumia muro. Baoyo ya ye pe bakei. Bale baki na Bakomi banaenda pe kokufa. na bakaanza kufia Pourquoi kule. malédiction? Juu ya nini? Juu ya laana. Combien de vies Maisha ya batu ngapi eyibami? inaibiwa? Ozwi poste ya muninga. Unakamata fasi ya kazi ya mwenzako.
Moninga lobi na botaki. Mwingine anakuambia nilizala. Yo tikala na nwawa. Wewe bakia unisaidie mwa hii kazi. kazi. Soki na congé maternité. Sanda maliza ile congé yangu ya maternité ndarudia mkazi yangu. Yo bandiko travail. Wewe kaanza tumika. Kwa zonga te. Juu mwenzako asirudie ile fasi. Mais tu es chrétien. Uko mkristo tena. Uko chrétien. Est-ce que ça uko normal? mkristo tena kabisa, ile ni sawa. Moninga zote keloko na ye. Mwenzako iko na urudisha yako. Anakuonyesha vile anajishaka. Na ba client. Na anaonyesha na ba client. Wewe unaenda nyuma. Obando teka même chose. Unaanza uzisha chez les mêmes personnes. Mais tu es voleur, voleuse de destinée. Kweli uko mwanamke au mwanaume ya mbwizi. Tunaanza pembeni nayo. Oza voleur ya destinée. Ambia mweneko pembeni yako muulize, uko mwizi ya mahatima? Yokayo. Usikie vile unakuwa. Yeso salango bien te. Yeye haitumike mzuri. Ngande ifuna salango bien. Yeye ndio inabidi nitumike mzuri. Non. Hapana vile. O devier destinée na yo. Uko natosha hatima yako mzuri. Cette semaine nalingi mutu la mutu atala nakota ki na nzela nini? Hii wiki napenda kila mtu ajiangalie Est-ce que Dieu m'attend sur ce chemin? Je, Mungu iko ananichunga mwa hii njia? Si ce n'est pas la voie que Dieu avait prévue pour toi. Kama quitte cette njia ile Mungu hakukupangia, toka mwa ile njia. Vol, destruction ezo kende moko. Kuiba na kuharibu yote kunaenda sawa sawa. J'aime l'histoire de David. Napenda historia ya Daudi. Tangu Samuel aye pona ko oindre roi na famille ya Isaïe. Sawa ni Samuel alikuwa kumpaka mafuta mfalme ndani ya nyumba ya Yese. Akanisaki au grand frère. Akakumbuka ba kubwa. Akanisaki David. Akukumbuka Daudi. Bien-aimé. Ndugu, ce que nous pouvons faire pour notre destinée, c'est être dans la présence de Dieu, c'est craindre Dieu, c'est marcher selon ses voies, c'est faire la volonté de Dieu. Le reste, c'est lui qui a le pouvoir, c'est lui qui a le dernier mot. Ata osalini. Soki Nzamba décidé à décider. Si le diable arrive à te déstabiliser, c'est que quelque part tu as ouvert kuko fasi ulifungula mulango. Niseme tena kitu gani leo? On a détruit ta vie. Banaharibisha maisha yako. Nani babomaki ba détruire vie na ye? Nani baliharibu maisha yake? Olimbisa batu anani. Ubasame bale batu leo. Ba détruire vie na ye. Banaharibu maisha yako. J'ai des amis à moi. Niko na marafiki zangu. Leur père travaillait avec Mobutu. Baba yao alikuwa anatumika na Rais Mobutu. Metango akufi. Sa ule baba alikufa. Parmi ya papa ya papa na bango. Batu ya jamaa ya baba yabo. Baye balongoli bango na ndako. Bakakuya bakafukuza batoto kunyumba. Babengani bango na mama na bango. Bakawafukuza batoto na mama yabo. Mama na bango a supporté te. Mama yabo akuvumilia ile vitu. Kolonga na vie ya luxe na gombe. Kutoka mwa ile maisha ya yulu ile gombe, hapana gombe hii siku gombe ile ya zamani. Na ngaba. Aende kuishi ngaba. Mama ona kufi na susi. Ule mama akagonga kabisa miezi 2 tu akakufa. Mon ami était l'aîné. Na rafiki yangu ndio alikuwa mtoto wa kwanza ile jamaa. Alobina sani. Kasema nifanye nini? A changé complètement. Akabadilika yeye yote. Akomi ko bima na ba papa. Kaanza toka na baba. Kwa lesa baleki na. Juba baloko yake bapati chakula. Biso nyoso toyeba ki mwa ito lobezati. Sie bote tulijua ile mambo namna tuseme haiko. Mais un jour, lakini kuko siku j'ai osé. Nilipima. Na yebisi. Nikamwambia, ma chérie, rafiki yangu, mi pesa na nzala. Ujipatie kwa. Moi j'étais chrétienne. Mimi nilikuwa niko Mkristo. Na meki. Nilipima. Non. Namona ki regard moko atala kinga. Niliona vile aliniangalia. Namona ki colère moko ezoyela. Niliona hasira moyo inapanda ndani yake. Comme pour me dire. Juu ya kuniambia hivi. C'est parce que toi tu as tes deux parents. Asema juu wewe ungali na bazazi yako bawili wote. Donc elle n'avait rien dit. Akusema kitu. Mais j'avais tout compris. Lakini mkumuona tu nikaelewa vyote. Je lui ai dit. Nikamwambia. Je ne suis pas à ta place. Asema siko fasi yako. Mais seulement je te dis. Lakini tu mimi nakwambia. Kuko mtu. Qui peut t'aider? Anaweza kukusaidia. Vous savez, c'était la dernière fois qu'on s'était parlé. Munajua ilikuwa njoo ya mwisho tuliongeaka naye. Elle m'a détesté. Akanichukia yake yote. Mais aujourd'hui, leo elle est mariée. Alishafunga ndoa à un homme de Dieu. Na mtumishi wa Mungu. Et elle sert le Seigneur. Na iko mjakazi wa Mungu. Nazomona ye. Niko namuona. Nakumisi nzambe. Na mimi natukuza Mungu. Vous savez, munajua ceux qui ont détruit votre vie. Enyi bale beni baliharibu maisha yenu. N'ont pas encore fini avec vous.
abayamalizana na nyie nzamba zana bomoyo na Mungu angali hai o akoki ko réécrire encore histoire mwenye iko na uwezo ya kuandika tena upya hadisi o bazai kolinga ko effacer hadisi ni balitaka bazimishe. Qu'est-ce qu'on a détruit dans ta vie? Kitu gani ni baliharibu ndani ya maisha yako? Il y a des gens qui étaient heureux kuko watu wenye balikuwa batu ya heri balikuwa na cheka balikuwa na amani mais à cause lakini juu ya déviation destinée na ye ya kutoka munjia ya hatima yake akomi mtu mususu anageuka na kuwa mtu mwingine muko na shangala fulani atukukwaka na hivi à cause de la réalité de la vie juu ya mambo ya maisha. Bien aimé, j'ai une bonne nouvelle pour toi. Ndugu mpendwa, niko na habari njema juu yako. Ce n'est pas encore fini. Haiyaisha bado. Même s'il a dévié ta vie, hata balitosha hatima yako même mjia, s'ils ont volé ta vie, hata balikuiba maisha, même s'ils ont détruit ta vie, hata balikuharibu maisha, ils ont détruit tes rêves, bakaribu mais ils mandoto n'ont zako, pas détruit Jésus. Lakini bakuharibu Comme Yesu. il est vivant, vile angali hai, comme il agit, vile angali il agira encore dans ta vie. tena ndani ya maisha Il yako. est le Dieu de Rahab, Anakuwa Mungu wa Rahabu, celle qui était prostituée, mwenye alikuwa celle mkahaba, qui était connue dans tous les mwenye pays. alijulikana Mais na watu un wote. jour, Siku moja elle avait fait le bon choix akafanya chaguzi ya et Dieu mzuri, a réécrit son na Mungu histoire. akaandika Il upya est le Dieu hadithi de la yake. femme samaritaine, Anakuwa Mungu wa celle mwanamke qui s'est Msamaria, cachée des autres mwenye alikuwa parce qu'on anajificha l'a mbele ya wengine, critiquée. juu alikuwa Elle est anamsema. encore à son 5e mari. Anakuwa mu Mais miaka le yake ya jour tano, où lakini elle a siku yenye rencontré le Seigneur, alikutana na Bwana, cette même femme ule est mwanamke devenue précieuse de akakuwa mwenye l'évangile parce kuhubiri habari que Jésus njema, avait fait son entrée sababu dans sa Yesu vie. aliingia ndani ya Je maisha ne yake. sais pas ce qu'on a détruit dans ta Sijue vie. kitu gani Mais ni je baliharibu sais ndani ya une maisha yako, chose, lakini il y najua a kitu des kimoja, pièces de rechange chez kuko Dieu. vitu vya kuibadilisha kwa Je sais une Mungu, chose, kuko Dieu a la mapiese provision de Mungu ta ana vie. akiba ya Même maisha si yako. aujourd'hui Hata leo tu ne fais que pleurer, uko tu nalialia te tu, dis, oh mon Dieu, unasema Mungu j'ai wangu, commis des erreurs. nilifanya Il ne makosa fallait hivi, pas que haikubidi je sois nifanye ici. hivi, Il nikuwe ne hapa, fallait pas. Comme tu haikubidi es là, vile uko hapa il va sasa, te donner les capacités atakupatia de uwezo supporter ce ya que tu vis. kuvumilia yenye uko Parce que naishi, Dieu sababu a la Mungu provision iko na pour akiba notre avenir. ya Vous maisha yetu savez ya quoi? kesho. Unajua mie Je fais confiance en Dieu aveuglément. namtumania Mungu kwa roho yangu yote bila hata kuona pembeni. Nabangaka eloko te. Siogope hata kitu. Nakobanga lelo. Naweza kukopa sahi. Naza mutu. Juu niko mwanadamu. Nalengi. Mimi natetemeka. C'est normal. Ni alali. Mais après, lakini kisha pale. Sanda soma Biblia. Mimi nacheka tena. Juu mimi najua. Yesu anasema, venez à moi vous tous qui êtes fatigués muje kwangu et nyote chargés. wote mnachoka na mnalemewa, Je vous donnerai du ndawapa repos. mapumziko. Et lui dit quoi? Na anasema Mon nini? fardeau à moi est Anasema léger. mzigo yangu Il ni sait que notre mwepesi. fardeau à nous nous fait Anajua tomber. kama mzigo Notre yetu fardeau à inatuangushaka, nous mzigo fait yetu trembler. Mais son inatutetemesha, fardeau à lakini lui mzigo est yake léger. inakuwa Alors, mwepesi. petits enfants, Anasema watoto wadogo, venez. mukuye Et kwangu. aujourd'hui je te dis, Na leo mimi nakwambia, abandonne-toi au Seigneur. ujiache wewe mzima kwa Mungu. Ye moko alobi. Yeye pekee anasema, Tomi kaba, tomi tika, tomi tujitoe, bwaka. tujitupe kwa mikono yake. Na mi bwaka na moni muto yambanga te. Nijitupe sione mikono yenye itanipokea. Il y a l'image d'un vieux. Kuko picha ya mzee moya. Moto ezobima na ndako. Moto iko na waka kunyumba. Atikali na balcon. Anabakia pale ku balcon. Bazobisa papa bwa. Sauter. Sauter. Bana biko naambia le baba, ruka. Papa zobanga. Baba iko naogopa. Asa koli. Alicha kwa mzee. Aondi mate. Haiko na itika. Kesoki na mibwaki. Kama mimi najitupa. Sipano ba osimbanga. Aba batoto batanikamatilia. Siko ekoma ki obligé. Sasa ilikuwa ke ba jeune ba mata. Biana bapande. Ba kota tikuna. Baingie paka kwenye mzee alikuwa. Bamtoshe baba. Bamushushe chini. Le papa n'arrivait plus à faire confiance. Na baba hakukuwa tena na Jésus dit. Na ndio maana Yesu anasema, si vous êtes comme ces petits enfants. Kama muko sawa batoto badogo. Les petits enfants font toujours confiance. Batoto badogo banakuwa tu na tumaini. Petit a osaka confiance. Bana mpiga leo kesho atampiga. Je vais t'amener les biscuits. Papa anasema kuletea biscuits sawa. Papa, où sont mes biscuits demain? Papa, biscuits yangu kesho. Demain. C'est l'attitude que Dieu veut que nous ayons vis-à-vis de lui. Lui faire confiance totalement. Qu'est-ce qu'on a détruit? Qu'est-ce qu'on a volé? Pour qu'on dévie ta destinée. C'est quoi? Ce n'est pas fini. Napenda uone kwanza kitu yako yenye baliiba. Est-ce que Nzamba est capable de repasser en Je Mungu hana uwezo ya kukurudishia nayo? Hein?
Na poser question. Nzapaza kapope opesa ngote. Mungu hana uwezo kabisa ya kukupatia nayo. Biblia atikala kana nyongo ya mtu te. Biblia inasema habaki yake na deni ya mtu yoyote. Oyo nyoso azana nyongo la Nzambe. Ule yote mwenye Mungu anasema Mungu iko na deni yake. Nzambe opesa wa. Mungu atakupatia ile vitu. Atikala kana nyongo ya mtu. Habaki yake na deni ya mtu. Yoka Nzambe otozosalela. Sikia Mungu mwenye tunataka. Alobi eboba kiselo kote. Anasema msiongeze. Bolongola pe lokote. Na msipunguze kitu. Na liloba oyo. Mwa hii neno. Tosunga ye pete. Na tusimsaidie. Ce qui n'a pas dit n'a pas dit. Yeye akusema hakusema. Ce qu'il a dit, il a dit. Ne maquillez pas ma parole. Usipambe neno langu. Dites ce que moi j'ai dit. Museme tu ni parce mimi qu'il est sûr que ce qu'il dit, kama yeye kunasema ataitenda. Kokotela Nzambe te. Usimsemee Mungu. Kokosela pe Nzambe. Na usimusingizie Mungu. Qu'est-ce que Dieu a dit? Mungu alisema nini? Je vais vous faire oublier les années ile miaka comme dévoré les sauterelles. C'est ce qu'il a dit, c'est ce qu'il va faire, et c'est ce que moi je crois. Ce qu'il a dit, il le fera. Ataitenda. Obangani. Uko naogopa nini? Baibioni. Balikuiba kitu gani? Eloko tozana ngo mibale. Bitu mbili yenye tuko nayo. Libala, ndoa, musala. Kazi. Mbili. Ndelo ko tozobomana. Na njobe ni wiko naacha tuko na uwana. Baiba kinga mubali. Baniiba bwana. Bakaniiba kazi. Kazi yangu. Musala nangai. Kazi yangu. Leo. Tike laba. Bachie. Soko toyebi mutango yebisi. Kama unajua na ule mtu mwambie. Lobi nazo kanisa ko iba inga. Jana nilikuwa na wazo liniiba. Melelo na kabeli ya. Leo mimi nakuachia hayo. Tikala na. Bakiana nayo. Mwana mosi moko. Dada moya. Akemona mbanda naye. Akaenda ona mbanda yake. Alobi naye. Akamwambia hivi. Ngana yambi Yesu. Mimi nilishapokea Yesu. Kula mkonzi pe mobiki. Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unaona ile Bwana? Mimi nakutolea naye. Meyo. Sasa we. Kanisa bana nga. Kumbuka batoto yangu. Mimi. Na asu na problem na ute. Sina tena shida na wewe. Muishi maisha yenu mimi nabachi. Yoka ninge Nzamba balusi yangu. Sikia vile Mungu aligeuza vitu. Mwana mosi ona yazo yoka. Ule dada yeye iko nasikia. Tikala na mobali wana. Bakia na ule bwana. Ukomona makambo yoye nayo. Utaona mambo itakufikia njoo. Alali. Analala. Moteme pasuki. Rue na gongo. Alamuki. Analala. Moteme pasuki. Analamuka ruko na gongo. Rue kuna mpasuka. Yepa kena eglise. Naye naenda mkanisa moja. Nazako bibana papa moko. Nilikuwa natoka na baba. Bibi yake alikuwa. Akasema nibakie na bwana. Mimi sitabakie na ule bwana. Abi ngapi na kutika na papa wote. Ngami nakatala. Bwana yake naye anamwacha. Mbona nini yatiki? Je, nini naye anaacha? Yo bakabeli yote. Wewe banakupatia. Abi te. Ngapi na tiki? Mimi namwacha. Tangu atiki. Sana alimwacha. Mwenye bwana sasa anakuja. Mukolo mobali yeye. Ana récupérer wapi? A récupérer mobali naye. Nzamba change. Mungu anabadilisha. Maloba na biso. Maneno yetu. En notre faveur. Kwa faida yetu. Si nous faisons sa volonté. Kama tunafanya mapenzi yake. Qu'est-ce qu'on t'a volé? Kitu gani yenye balikuiba? Gumba mutuna yo na. Inamisha kichwa yako ndani ya maombi. Qu'est-ce qu'on t'a volé? Kitu gani yenye balikuiba? Okoma agité boye. Ubabaike hivi. Okoma problématique. Ukue mtu wa mihali na batu. Qu'est-ce qu'on a détruit? Kitu gani baliharibisha? Ngayoyo. Mie huyu. Mususu amoni Felix na TV iko fasi yangu. Qu'est-ce qu'on t'a volé? Mwingine anaona Rais Felix anasema ezala place na ngai. Kitu gani banakuiba? Omoni mtu azotea. Unaona mtu mimi ndio ningekuwa pasteur. Abi anga ndi valeni sala pasteur wana. Koko. Bitu gani hivi? C'est Dieu qui fait l'élection. Ni Mungu ndio anachagulaka. C'est Dieu qui fait la sélection. Ni Mungu ndio anafanya uchaguzi. Nzamba aza sélectionneur ya haut niveau ya ba equipe. Mungu anakuwa mchaguzi mzuri ya matimu. Ayebi que yo il faut jouer na neuf. Anajua ayebi yo il faut qu'il y ait la défense. Ayebi que yo il faut qu'il y ait l'attaque. Parce qu'il sait ce qu'il a mis en toi. Anajua akiba ubitu ni alitia ndani yako. Ne vole pas la destinée de l'autre parce que tu n'as pas les éléments pour cette destinée. Na usiibe atma ya mwenzako sababu hauna vifaa juu ya ile atma. Chaque destinée a sa provision. Kila atma iko na akiba yake. Chaque destinée a sa formation. Kila atma ina mafunzo yake. Chaque destinée a sa saison. Kila atma ina msimu au majira yake. Et chaque destinée a son élu. Na kila atma ina chaguzi yake, mchaguzi wake. Est-ce que tu es l'élu de cette destinée? Uko mchaguzi ya ile atma. Qu'est-ce qu'on t'a volé? Kitu gani balikuiba? Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu mie nimupe Yesu atawale. Maisha yangu
maisha yangu yote namupa Yesu atawale. Maisha yangu yote nimupe nani? Maisha yangu mie nimupe Yesu atawale. Maisha yangu. Kanisa keloko baibio. Kumbuka kitu ile walikuiba. Wanaanza vile unakuwa hauna tena Bwana, njoo maisha yanakuisha vile. Maisha yangu leo nimupe nani? Maisha yangu mie nimupe Yesu atawale. Maisha yangu. Chômage ngopoma yote. Kosa kazi haitakuwa. Maisha yangu yote nimupe Yesu atawale. Kumama Yawe. Yawe kumama kolonamba. Kumama Yawe. Yawe kumama kolonamba. Kumama Yawe. Yawe kumama kolonamba. Oh yosaliza. Yawe kumama. Yosaliza. Yawe kumama. Touti mosika. Yawe kumama. Zamba bika. Yawe kumama. Bitumba yaso. Yawe kumama. Opesi elo. Yawe kumama. Nakati na pasyo. Yawe kumama. Opi misinga. Yawe kumama. Nakati ya matanga. Yawe kumama. Olongo ninga. Yawe kumama. Natanga la Bible. Yawe kumama. Osala bika. Yawe kumama. Natanga la Bible. Yawe kumama. Okata basheni. Yawe kumama. Okolo yango. Yawe kumama. Salande bika. Yawe kumama. Touti mosika. Yawe kumama. Nazambe ya moto. Yawe kumama. Touti mosika. Yawe kumama. Nazambe na ngai. Yawe kumama. Natela yo motema. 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 Yebisa inateli yo motema. Mwambie mimi nakutumainia.